Difu Bongchin Archokalong, Bongkrok Arnam Kuru Sarching Rumamai Mati, KKCA Atumpian Sai Kedengpon. Ingdeng pli karbi sengkan kimi misen pen katalon pon. Karbi anglong rong asaramaya tumpen tong sikot perangke mai kangni. Difu Bongchin Archokalong, Bongkrok Arnam Kuru Sarching Rumamai Mati, KKCA Atumpian Sai Kedengpon. Lason si thang ni phai CR ni Difu bus stand adungalong kido Bongchin Archokalong KKCA Mati Karbi Kuru Sarching Rumamai Atumpian Chepatior Piponsi Bongchin Arnam ki pupon labangso Bongchin Arnam ki pupon along bang pharoki thomsosi aron barim ke kroyara atum chitongdon. Bangso Bongchin Arnam ki pualong mai chepahem phupon KKCA mai phu teron pongsi mate dhon sing terona hin pensi jaimek ateng pen adap Professor Kep malom pen mai chingpo aluhi sarpo aman kachitongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Difu LEC MLA Bidasing Ingleng lapen Tim Karbi Anglong EM MEC lapen kachopapon aluhi sarpo aman pen kachitongdun rong arak rong hang rong bong pen man pengkido Karbi Richo lapen arisang ho tumpen chitong dunsi Bongchin Arnam kipua jaimek misen pen pachunpon. Bangso Bongchin Arnam kipupon ajai meke dengpon nangkok laki ilitum Karbia khayatum hako perthi nang kiplang hut penta Bongchin Arnam kipu laki ningkan wanglet ningkan wangchor okpran kikhi kekhan kedo kedam botor bokan anta kimisen jiaphan pura Arnam aphan ahai mati howang hemphu mukrang pi rasinja lapen Arnam pharo do anaphan karcho arju mati ahowang aphansi bangso Bongchin Arnam kipu dengponang koklo pusi Kuru Sarching Rumamai mati KKCA kongchun bang belson kiswa hinpen perangkia thengno nang pachinidon. Lapenadun tu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghanga hinpen KKCA kongchun bang lunse powel son tiso lapen nongnam kachithang klong nituti mongpi pen kilon pon alun jeramen wangnon Karbi aron barim pu alun jer kimisitami ingpu pitulo. News Desk Report Public TV Karbi Anglong. Dak KKCA tiripi amai pensi patirpi ponlo aningkan wang tame alang litum Bongchin Arnam kipu laso asang deng klembo lasi pining bang ing deng troksian bang lo Bongchin Arnam kipu laso kipu along nili pandame nang johang ponlo la penili long nang cerabdon pad IMMC tu mandahang lasi Karbi kurpo pandahang la soteng benili te menang cetong no la pedalang tempin pura lo tanang pi hala pin pura lo teng pen nili ka pichun je phan nili colleagues tumpen manilong kam na klen ropet EMMC tumpen nili chingwai pen si ka pichun je phan nili bori pon pon aron barim chingru mame pi prabjin ben tum chingwai po la chingwai pen ke aning kan manang son chuning pen cheng pon lo pining bang ka pathim cho ta phan si ni tum bori pon pon sanang lom ni pik pon tulo hadak lang kuolong dake ciri suri pho along le aron barim ke kroya tum phan an isia complex asotsi ada ke bipon no lapen nitum Karbi Autonomous Council pen isia long cheperai ponsi hodak nitum la aron barim ke kroya tum phan an karkli ka phijo ke kroya tum phan an aphan se hodak ke thik pon no sala ningkan kimi hiu pe jebin ma ningkan kimi Karbi Anglong rat ke doan song ke doan lapen ke hamphang song ke doan ke thekere ke doan lapen ke rong asar ke hai tum ke doan lapen ke rong basapi ke doan lapen ang parta rong amekar ke doan lapen ke sarpi sarpu ki bi ki thi jirpo jirpi riso ejang ke doan tum phan nili Karbi Anglong Autonomous Council pen tim Karbi Anglong hin pen nili hemphu mukrang pira singja phan arnamamen en pen
je reng dok reng ni ke tolong je phan lapen sayang dengan tame ye jara sayang dengan tame arnam nangkang hon ben kichun et je phan nili hempu mukrang phan puthor chordom ben si je Karbi Anglong monsam do pen ke bang ja sayang dengan tame ilunum jara sayang deng pen kacing wai kacing ki kaje than kachimung pen ke chok je an hormu dame chopekeng pen an su se sayang dengan tame ka pichun je phan hemprek pen chenglok kapre sayang deng pen chenglok border pen chenglok jara sayang deng tame iletum ning sipet pen ning thin sipet pen nga pitu je phan hempu mukrang phan chordom pono lapen Karbi Anglong monsan ke dober je phan hempu mukrang pirang sia phan neli chordom pono ni tum youth mate tangrak rak obe mi tum pet chelang dun si Karbi Kuru Sarching Rumamai KKCA long koson si kapang tang ni ma koson si Karbi akhaya nim pen lanon ningkan wang phak ningkan wang chor ningkan wang let ke miat ke chogi ma koson si reng dok reng ni ji ma apen Karbi akhai chonong chu sim chu e arche ason amung do antame an su se ke mere thor ke chokle thor ji aphan lapen lada ke do Karbi akhai ove ki mi ariso ejang don meka sarla richo pinpo habe pen chenglok ke the ki ding CM EM MLA MSC pen chenglok sakuri ke klem atum doan kontrak ke klem atum doan mate Karbi Anglong long ke do nihang nijang ke do ana Karbi cheklo ke le adang ana ni ke le adang ana Karbi doan bhasa me non pereng bong chira nam ki pupon bangke me sen me pen reng dok reng ni ke do thegi mate ke do long jia phansi hempu mukrang pira sinja songsari chu than thili arnam long itum kurusar do an pen pangrum si hong hai ke me mate arnam huang ke me ni tum hang lo la pen ni tum pe ka chuning ri bai la pulo ningkan kimi arni pura ninga che parong pen hor ok gari ka pachat lahaya asayang bang ke chi upik nangala junai sita peneng aningkan bang da ek tarigar ni pote aprang ke pene accident nason po muni apran ke da mahui thek pon long silahaya huni kanti kapa wederji aphana bang ke none prang ke bang jian abang ke kaprek akhaya song amai tin athoram tin dum tame ni phai siar ni bang ke arnam kardom po na bang ke nang solo lukhimon handa ni lichuning riji Christian atum handa ni lichuning riji iskon hanta joy guru tum hanta sonaton pen chenglok Hindu atum handa ni kadok ave Karbi Anglong ke doan atum hani tu chuning ri tuni la phelo pen ni tum pinya mai long ni tum Karbi Anglong autonomous council CM Dr. Tuliram Ronghang phas tame ni tum pin pura loke pido ni tum ke KCA ahem tun lapen Karbi akhe kenang sot nai ke arong tin ta dama sarhem tun dunang ji lapen rong ke rong op kachar kli yahut sita council pen nanglang ponang ji athe manon ke adang pi kaprek pen ni tu hade fan nang pi pon pelo Karbi athorom sik sidul dala pe sike long protang te Karbi hongari aphan tame council pen bangke ni tum hata dim klong nang pek ponang ji lapen budget besen nang deng ponang i pasi CM ni tum ka chopha lui sarpo CM sarang chetong nun pen ni tum pin pura lata jun long lo lapen ni tum Karbi ri cho na chopha pon lo Karbi ri cho ke halong sing ro hang samen nang chetong nun lo son tha se ni tum Karbi Anglong ro saramai handa chopha pon lo nang chetong lo ne pen asong ni tum chopha pon lo chetong lo president secretary an sidi tum archu ponong lo penitum bidia sar ningkan photrok nang kedodun atum aphan ana bidia sar name ke hokalu non karchu tamin tum pidu ponji penitum KKCA hawara mai non an ke nitum hawar pharoi si nitum abat lo nitum ke dak membership an sidi tum pini da kache tong hawar silong ben ban kep lason nitum pini ga che phalo ta bang suri si do আর কয় judet pen pini thang lo itum ke si pini ke Karbi ningkan ni lo itu sita itum di phulong masi dakla basteno si itum pini itum Karbi Anglong arat angkang pham itum dak anu se don ningkan kacing thur lo pini ke ningkan ni lo so ningkan ni lo itum korbo nam ni ko mangi la lo itum dak Karbi hongari atiri pilo itum dak kisisi lang tum pen patir pon si itum la so akhir sumi chang pon itum dak Karbi Anglong arat han non ke bang jipen ikan siar jon an so se itum dak choklem kaling choda maling lapen itum dak Karbi Anglong punon itum rono bidani thama bidani dak reng do reng ni pen itum kidolong phansi ini bong chin tumar ni hiru hang pon iu da bang ke itum ke bong chin helo tum dak ke kedang sot ke itum ke anamani duga chadom lu punon te itum ke horbong
lo bongchin besi anam puji tu mereka kenang sot. Karbi Anglong rong asaramaya tumpen tong sikot pherangke mai kangni. Lason si thang ni phai CR ni Karbi Anglong rong asar tumpen tong sikot pen pherangke mai kangni nang kok laki. Kedam tang ar koya cheklo ni phaing koi rasir kep ar ni Lahori jana dung kramsa model village chalong kado kabe rong asaramaya tum kahumri damahur Michel Boro la pen token Brahma atum aronri pen rong asaraphan arenga hupa solo. Lapen rong asaramaya tumpen alang litum bang hini phan pin remlo. Lapen latum Boro atum kachipu ningkan kriser kebra drok aningkan pen laso hawar mati arong along dopang chenglo lapen alang litum. Illegal ason mati pota kavi pensi dobamlo. Lapen alang litum Hajampur Reserve arong kidua tumsi Agustin Kramsa along li dokhol isi alang litum dolo. Lapen kedam tanganingkan preya ciklo ni phai sirkep arni KARAA atum damahut sitami alang litum bang hini kaholo so kali pusi KARAA atum pen pherang kya thengno pachini don. Lapen KARAA atum CEM Dr. Tuliram rong hangaphan chuning risi prabjin pen Hajampur pu arong election vek nang po pusi chuning ri. News Desk Report Public TV Karbi Anglong. Pindah ini tuh Karbi rong saramai kara tiripi asong pen nunggu mana su papot nanti tu angkot kadang media akopi atau mana curu lah untuk nongol apa si tu dah pon sini lagi apa ane si Lahorian adung kamsa modal village long 29 January 2025 early. Kado we rong asar mai pen itu kahumuri da mohor. Kalau dak inu da buru da bahia buru bang Michael buru lapen tiken Bromo. Alang itu bangke arong repin pen. Itu ma rong asar pan jakong horang pen. Nagi chokna thendu la sebuah ken itu rong asar mai pen jalan tu kondem lo. Lapen alang litum lada jitu kramsa modal village along alang tum amitha long le pota tabe jatabe alang tum kachipu bangge 1960 ngan sidang tum kado khol pusi sa 1960 ngan pota alang li mithang mata tiken goro ta mahang thekthela jinti pura athe tiken goro ka mahang thekthela pulam ko nili pen atap biche ta munila kosa se langi 1960 bang dolang pulam lagi pacu bailang lagi angkur dam dia lam lu musim jongda athe alang itu ada Hajampur pua arong dia melong pen jitu reserve forest long hodak itu amune tumsi dak itu Agustin Kramsa along lilong nangado khor labangke chokchi usibda athe alang tu thanga dokumen tabi apa pota tabi sta Agustin Kramsa ni tuma advisor lo alang lige along ni pota ta do jar do sia mithang long lege chelang da so por hosi alang tumbang jakong horang pana thodu la chotgali chugudam ta jiklo November 6 tarik ni tumudam hoda la sultan najidan undu jeli tunge har soda akang sambasi budam jeli tumda 9 tarik ni da Agustin Kramsa sama sare bakja program do po na kuna opad nutha lalu mo kiting ba yom na hala so da ka parsoli la bahini bang tiken Bromo pen Michael Boro lalu tumak ko parsoli hosta ekdom nopak jar khaisa imitha kadim pulo dante koson lage asi rong saramai tungke lang tumhan ke arona ting sailong ni pen ni tumalang ni tumhan isia ipil lalu bathai po alang litung yung siwang we puno dante litung be angsong along ada damang ko kasi alang litung ban forest arlo itu latum Hajampur barang kita soli pinianta forest atum eveson sudah kupi polo kasi
Oke hai, doktor tuliram rahang pan chunin lo. Prap jin pen immediately pen la so hajongpur paromang ke eviction nang pu. Athe forest alu sidula. Asi alang li pan chuniri pon lo nitum karbeng lo sarmai hin pen. Prap jin pen alang pan la sorong mang eviction ring ngi. Athe forest alu gitu aron ri pang itu. La bang chok chip buda. Ben aku Dhonsing le rong ta la Agustin ram sa arong lilian ko la ke Dhonsing le rong si do aprang lo la so Dhonsing le rong ta lang tum si long le phelang thi thai lo ba boro tum si asini tum ke chelang dam ta chithra mun misal lo da ke imin so mi lo thiria long le rong ke ra plo dan ta la tum si hem chi ki pili lo long ke akar bi tum si na ka dan se lo da imitha dim si la buru tu ciplang kata ko buru kan ni pupe salah indut bahini la mukan tikan buru pen la Michael buru pula bahini bangke hinu pik ada alang lentum ke dua orang pen bang orang pen so cijok tum pik tu alang ke dua bangke hajangpur ke lake forest dia sepuri lo sta dak kam sa mudal vilas long se nang si bhong hilu bing na tu dapat lalu Aron repen kido atum le ko puson pen sila po ana ja kong penang le tuma phan nang kateng kheng don lok ta alang le tum phan ko mane kar chak don la puson do pusu pide mana na lage doji ni tum ko chini ja teng boda lasila son ja kom harang ta nang teng khen ma hada ka kumade political leader atum background do bon pusin tum thara lasta mu ani sin yang sila so background long le tum dhura puri lok pro te kuma political party mare tum ko long puri long de itu mungkin dhara puri lok pro te là Hajongpur có tiếng lòng quan được gì don suri ini tu don suri ini aboro tum situ lo Takila borodet sidoma. boro dan lo Kapra khai ke da ke kapre khai tu ke dotai don ni da ke ong do ke boro situ lo ko na pen si alang le tum kewang la la po an don suri ini an ke do ko Cipang rum lo tum ke adhe ke kolachar per mamla adhe ke dimapur ban kalo mane akhe lu mun ne se dakchin rum lo sini tum ke dam hota na ke song na selo mate anh chúng cái đam hồ teng cái chín đam teng của đây là chúng có bên tu bên là rong cho sinh cái la ke nikan thom thibe lang do ke la tum ke saka chi pu ba 1960 pu ta 1960 ke doji tum ke di lage te 1960 lo pote penang nang sarhi penil tum ba akta ke kom lo pote 1960 ke mahan thela nili ni ke 1971 se ni mahan the nili pe attack to kom thula lo tum ke musi 1960 le do por ke pachu ba ila mo ông bên này là Hajongpur pen cái một model cram sa model village long quan là defense rồi làm cái gì 2 kilometer susula Daldili Monsing Timung arong alongta Karbi Sengkan kimi suri hinira ingkoira pho ningkana farman misen pen katalon pho thang ni phai CR ni laki Karbi anglong angkang pi alongta aningkan bang son thak si Karbi Sengkan kimi pining suri hinira ingkoira pho aningkana farmana phan Gracer Cape Dhansri constituency Daldili Monsing Timung arong alongta Karbi Sengkan kimi katalon pho Bangso Katalona long ilitum aron barim ke kroyara datum hako penta karklika phijo arara potsi hempuabor kurusar sondoram bea hinpen nangki thandu na tengki bomot bokan langthei langpong kadu kavita misen meet pusi pherangkea thengno nang pachini do halapu inut rongalong inut kurusar Lahore Singkram sa hinpen pherangkia thengno nangka pachini dunki Karbi Sengkan kimi katalon ponang kok laki bang akhai animason si ilitum Karbi akhai tumta Karbi Sengkan kimi katalon ponakinang soputa thanpon News Desk Report Public TV Karbi Anglong Hinsan Kardom Ningkan Suri Ngkora Hini raing mana ningkan suri hini raing korapho ningkan kimia kardom nalipa jirlo kardom te bini nilitum aprang son thak se nilitum dak monsik timorong nilitum ta pusi
choklem mom nang bom mate wang bom no la si peneng le thos tame niltum aklim ang phar kibi ki thi sakhi sar phu heme yang re tendang no niltum same la pusom se ningarong je chi pidu no je ningkan kimi niltum tan ningkan chingthur pusi chi hok lo an ning chi parong num si sikai se ni pen niltum pu hirung chirak pen niltum labak so ningkan long reng dok reng ni ke doji phat mate choklem chodam meji phan pu ning chi parong pen niltum pu normal nge ke chogiyun angdeng nang le kai lo samen niltum la so frang ala li bang lam the sinang ka ri pu ma se nilita thek chide tame lam the sinang pudun bang la pulo te nili bang kali nilika arada sochot atirikam takali ya takali ta boyfit tame nili darong sududun kolo pot boyfit tame nili ta nili rong lo kasi ahok lo iltum la song tha keme sen keme eta phanyong se ningkan bang tame iltum bochi kubir pon theklo pulote me pigi ma pusi nili hin pen matha pon lapete isila mangke nono son ningrong ningeje bi pon pulote riso yang pen aktimang phar lapete hime yang re tumta rung jima pu mane aninga rong pen iltum kam jam lam lun same iltum jethan chi movement te jikroi pen iltum joy ke joy phangi ma po song se niling chi thepo asi anso se niling chi thepon ngela pulo te iltum la timung rong doluli timung rong mosi timung rong ke kedam tangmen ta penana aki sung do boy pitame la bang nili chi kubir pon pelo tame non ke wang ilang phasi nili chi kubir pon po te non ke wang ilang chi kubir bang la pulo niltum ane se ko ke sung do ko lo boy pitame non bang niltum ta jakong horang anama hempu hemthe pithe puthe dak niltum jakong horang long polo si la so teng na se aprang teng niltum aprang teng aprang mang pen kiwang thu po la pen cheklem thu long lo pu ningrong aje pen kini ke sapi saku akte mang phar pen niltum lan su se hempu dolang hemthe dolang pu hempu dang hemthe dak dolang se puthe dak dolang puthe pen da niltum pu pen jesai pon me pon phun la se niltum lan su se ja kong hora ing tang pon po pu se niling the pon pe se nili lam the lam si chang ton ka yo pening ningkan ing koira pho mana dak katalon tang ningkan kon pen non ning koira pho na lata da mon sing ti mu rong long mana ningkan si kar chu mana ningkan si katalon pon mana litum non puan ta litum la pusi do bom lang la litum ma dharam litum ane pata la pusi ningkan sini ningkan kurang banta la pusi nini na pa po yo rong si ru bisi pen tak te ke do khat te cholo lok pen elitum an so me phan to elitum ke bor ai pon la an so se pen elitum phan karbi rong aji ningkan kimi kan tam le dak bol sing timu ngorong ngorong nili ton pini pensi arna ma phan kalon pon ba conduk pon bor cuma thak bahaya abu bumut kan bangke lisen person no kan parbi kalang thelang pong itu kabi bangke tu par yang sih person lusok ta lisen sah bumut lukan bang parbi tak makan bahasa ni lang ton ini apar tarapung dirula tong biarong along misen pen karbi sengkan kimi ajai me ke paman pon son sila khain ko raphon nilip ki parlo apar tarapung dirula tong biarong along karbi sengkan kimi ajai mek aningkan bang son thak si piningle thot si tami misen pen sengkan kimi ajai mek paman pon laso jai mek along inut sar eng sarua bang phu borba tok bi pen karbi anglong rada phan ke pachini ke ilitum karbi atum sitami bang khaya son emina karbi ajutang mate karbi sengkan kimisi atokan nokido karbi atum sitami emina karbi sengkan kimi lake thang ni phai isi armisi paman donang popusi rada thengno pachini don tangte langdam sina borpung pen nilituma pherangki longram hanse nangkilo bierta news desk report public tv karbi anglong
aku mati yong ke sabui ci yong polo aku labang tu pen dam tu lepo mati yong pen tang te anke arkoi sokroi arkoi sokroi pen te ke aku ni kan mi bang tu lepo thang lahai la ciklu yang kre ini lasi non elitum lasi ningkan ke mi ke kado kawe arata elitum karbiatum anke lale palo nunang puti neli ke pulo ke than pon ke than ke Jilangso barika terona rongara datuma hinpen cleared up English LP school pathu aklamalong karbiningkan kimi katalon pon. Lakha kre silang pher constituency ki parlo jilangso habaralong jilangso barika terona rongara datuma hinpen cleared up English LP school pathu aklamalong karbiningkan kimi katalon pon. Pini thang ni phai CR ni jilangso barika terona rong ara datuma hinpen cleared up English LP school pathu aklamalong karbiningkan kimi ketalon ponalong cepatir pipon laki barika terona rong kaceram dun riso nimsua teran lapen mirjeng cuti ki terana hinpen si karbiningkan kimi ketalon pon. Lason si jilangso barika terona rong ara datuma hinpen adon tenta dihin mate tangka cirung cirek si karbiningkan kimi ketalon ponlo labangso ningkan kimi ketalon ponalong ke pathu parong rusitami padoponlo ada por phai kep apor pen thongnok bekekat bethali ke ap sonsuri kachibong kengdongdang kat cepate hai hui biponlo lapen ajua por pen pusitami lun kanamalin bipon lapen jilangso barika teron arada hin pen jilangso cleared up English LP school pathu aklamalong prabjen pen open state nang pipon vekta pusi KAC EM mate local MAC madhoram lekthia phan tuning report lapen jilangso hawaralong mission kijon alang nang pipon ason te mission ji pusi EM mate local MAC madhoram lekthia phan jilangso aradatum kachuning report News Desk Report Public TV Karbi Anglong. Aningkan wang ason pindingan aningkan sita militum karbiningkan kimi talon konbom penon pindingan indeng prihinian lo masih non adap made patodap pen ilitum rong isi riso ejang sarpimar klim sumar tuman stamilitum kapachua sona son ilitum jengponik lo lapen non arnikang saman staminitum nong ikapajira size staminitum iponik lo lapen non arnikang saman ilitum dak nun kanamalin stamilitum litum karlitang sar sumrong hangamen pen litum labang so nun kanamalin stamilitum iponik lo lapen ilitum jirsong tarikri asan comahin pen litum karbing longang kang itu anhan stamilitum karbiningkan ini akar dom parjingir lo tang de nali tumla jersong thari creation chom pena ke mangu pilol so pipon lalo ilitum la jersong thari creation chom ilitum kai ke stamelitum dak kaprek kaprek long stamelitum jersong thari creation chom pen ilitum KCS long mate jonel long stamelitum ki kanchi pate dun bom wang bom lo lapen ladak ilitum marong stamelitum kai ke stami anikan wang stami ningkan timis stamitum archobom lapen kaprek sport ahin stamitum kapathua son stamitum jirsong thari kriat asancho mahin penitum kapathua son stamitum dipon bom piningan ke ning ingdeng krinian lo kala laso ingdeng krini ke padu ponlong along kuma fasinali tumahi me kachuru ko pajir kangtung lo lalo ilitum labangso ingdeng krihini karbiningkan kimi rongajelong ilitum kitcheng ben kijutan ilitum dorde phupe stamilitum special thanks ilitum langfer ayem sar mudram likthi pen chenglok ilitum bunima rong hampi alang litum han stame lapen sar puding terang sar kangjang terang chairman alang litum stame ilitum han kaike kitcheng ben kijutan alang itu man citong munde det stami ilitum jirsong thari kriya teran hinpen alang itu man stami churu pajerik lo pen ilitum long kaike nang chirap dun wer sar long kibe bo chairman alang lista militum long kaike nang chirap dun wer lo
tang de non la Nilitum labang solun ka na malinalong. Nilitum aluhi sar po man pen itum chukap mon ilitum arong sar. Thon sing terang rong asar lo lapen special guest ilitum sar long ibe board chairman alang li parsi pinong wila bang solun ka na malin kang pualong ilitum changpon igo. Hok lo hitung dak ricoi di sare terang rong long pining kali lo ning kan bang terang tang kan keke thong pipen ni hitung bang so dak jisong sari ke ya terang hin patir ki ponsi kai ke sita me dak hitung dak ricoi di sare terang rong long hitung ning kan kini kar ning kan kini talon pon bo masih pini sita me ladak labang so ning kan kini kar ning kan kini pacet pon ponsi jadi dun kan malin dak padu pono labang so dun kan malin padu pono long ni hitung dak ricoi di sare terang rong long kado kami adon tin dak kecilung cerek lapet ke dak jisong sari ke ya terang atung pen cepaduk ponsi talon pon nasi labang so karbiningkan kimi anungkan aningkan bang setami arong tinta kai kili tu tin ini pin pen mena jutang mena lam ki tu me jiteng ni pin pen ni tu setami kili bunga khei barim khei kan kim pon khei bang cepak lang pen anu tin sami ningarong je pen kai ki talon pon wer nang ji pusi lin pen tuning ri ta pen dak ni tum sare terang rong long sami kai kita ni talon pon bom ji pusi lin tu pen nang ji itu lang perang kang longkan lo sar pinila pusang katalon pon pini lang perang kang kape kadim do sita nilihin pen sita me moheta jilang so long ka cetong dum lo kada ta lun kana malin kang pu chief guest saman peng na sini cetong lo kada sita me ara tum ta pining chot kali kedam tang ning kan kep program pen siala tum ta talon pon bom lo hala so ka talon long sita me kai kelang rum rong si churek cirung cerek pen sia avi avrek da gra sa pu cirung cerek pen si amena karbia jutang kecing hon pen joini sia lang tum ta ning kan kini pan pajeton pen si kai kita nong ning arong je pen alam tum talon pon so na taksi lang perong da kape hawar kape kal arong long katalon pondu na pen ke karbiang long atang ka piningan mang ke penan cethang pon bom lu kusi lin pen pachini ka tang de sar long litum aning ke parung pon je phanang lihin pen ko pil ne ka cerap chitu dun la pusan ning hang masar ma cerap chitu dun bom lo ma aning karong aparung pon ji phangel lalo nilihin pen ke ningkan kini pugali lo sa la ini tu karbia tutang jubat la pen ke lamaki la pen ke khei pen ke cerap lo an ke kai kita cerap chitu dun mo non ningkan kini kita lolong sudah dapat cerap citu dulu jilang so sudah cerap citu dulu peka dimta nilihin cerap citu dulu tapi non owe gini dum lahai huya sai ke klempo no mage ini cerap citu dulu ti lape ni ngarong pit tetame pini haklo nilitum karbie khe phani li pini chengsi cheklu arni no nasi ningkan kini labang so arni ningkan kini kado kawe karbi khe doan karbi ang long arat lapen ke karbi khe kape dim ke doana khe bi khe basi tame bang putin mata nilihin pen lapen ke karbi ningkan kini hirjume pajirlo lapen nilitum kado kawe same pining ningkan suri ni ra ingko rapon ningkan anu tin setame itu hempu mukrang pira sinja hirjume pen kado peta boche sonsi pen chekno ke klem ke dam long sami pun me pen ke klem ke dam tin fan nilihin pen hirjume hang Ingdeng pli karbi sengkan kimi misen pen katalon pon Lakhain koi raponi lip constituency ki parlo panjan ramlek the pathu aklamalong ingdeng pli aparman karbi sengkan kimi misen pen katalon pon Rong rup paklarnang riso ejangching thornang pu athe pn ponsi ramlek the pathu aklamalong adabapor porphai troxi apor lama ingthor ponsi ason kapathu angdeng pen chenglo klim somar tumaphan arjan ki hi kachipate lapen hacha ke kan lengpum sok chona ke kan lapen nengpi nengso kachingki chihot chipot hai hoisitami misen pen kachipate angdeng pachun pon Lapen krim somaratum arjan ki hi kachipate angbong pen kichengsi angdeng rajas kiling pensi chipalong ponlo lasino nang ton pen alam alang litum pen le arju ponlo na nilif pen nilitum apherang ke tharson teron nang kilo berta news report public tv karbi anglo Perpanjan ram lekhe arong along mata dak pini ram lekhe ke pathu aklam along ini nang tom media tom ke bang potame nang tom phan akiro paper pick long la pason ni tom along ke bang pot si pini ini tom dak perpanjan ram lekhe arong along karbi ningkan kimi labang so jai mek pinengan ke phong plia phong di tom talon long lo selabang so talon dun pensi pini ong tung le tom dak ram lekhe arong along don pharo lekai adon apai dolo labang soteng pen si pini tum adon tin ahom tin na me tum ningarong chen pen pini labang so karbi ningkan ki mi katalon je phare tum pini chingrum lo ape labang so ka chingrum hot
pini ong tung penason kaprek itum kacipati ason itum en ponlo piso ke hang cihut ciput lahai te itum en ponlo lapen arlo samarton ning pining so kaching thi labang so program itum en ponlo lapen tum kar bitum sia ke kan dolo la nempum sok chon nong ching di lapen kaprek ke kan lapason da itum en ponlo pini labang so apora hot lapen apartame ini samarton pen aning parong ji pu growing mate ke ar alang to matalens ke lang lo mat thek anason litum la ar nang ji pula son pupe tamerang tom ke thek aling sili to malang tom han ke lang je pan pini labang support ami tum en pon lo non labang so ke en pon lo samarton non pa en pon bom lang hada lahaya program tum en pon lo lapen khela dula non tum sajun det api isti rong amai so thak mai doji labang so mai jude na pilo nam te tum khela dula tami tum do ponji volleyball pen chenglok nok thong nok be ke kat pen chenglok wasit ka chesan nonsuri ka che doilo la sa pen chenglok kapre to ma khela pini to ben ponji la hello nang tom hala pachini don nolam the bangke Kebang jelang ta la puson aphan chisik manai tum. ke bang jelang aphan ta mele tum jong si arnam jong si tum hala pasona por ke me nang biprong lang kulo tang te tum aning kan bang ta ke en ponji phai to ma ka chisik dolo la pen itum chisik bon bomji labang so mai tambe ko pini tum chisik bon la tambe la pe tum labang so peneng 2025 aning kan labang so sing kan aphan tum along adona phai tum ko son si tum ke pachun ji ma pu tum bor ilo la pe labang so ga ching wai hot rong pen che don sar pen tum idon don pharo so ke do adona phai pen tum idon long pen pharo pli chirung si he me jang re pen chenglok kado ga be tum don mekar do an pe labang so aphan chirung lo la pen chirung si pini labang so program aphan itum pichun pon po la pen apartame komande ningme neng do labason itum hanang pidun dulang athema komande karbar klematum komande asap sube tabe itum labason ningme neng do chuhang lo nang pi bang do lo la hai pen program si itum pini labang so aphan pichun pon po Janai tum labang so ram terang ram lek the rong penai tum mesesela Karbing long alo ke duan abang phua tum ek tarike mani nai lapuma mante ko karbi tum chot lapuson la nai tum setan soteng pulotang te ili tum kamat ha teng bangke pini tum ram le the hoi arong hoi pen pini ning kan ke mi abang aphan ke tum karbi sing kan ke mi poposi pini tum arong tin arok tin ta me labang so karbi sing kan aphan bang ke tum teng ne de dang ji itum kaprek international tumke January 1 lo sabe pini tum karbi tum abang ke ningkan kimi itum ke thang red lang labang so pen sike cheng apotsi pini tum karbi sengkan ke mi aphat arong tin la pera ajaga tin tabe tum karbi khai ke do ana tum ke labang so ke tum ke mani at nangji posini tum bang tabe ba mani lo tang te tum mesen po labang so phansi tum tabe pini hoi pen radap tum aphan wala lang tum media hoi pen aphan tabe tum phan pangdak bondo nai tum ela ram lek the rong pen karbing long mis arad do ana phan misses do mala so ek tarike ning kan aseng kan pen misses ke mo pen la sona thak lo adowe karbing long arat ke do ana to malong karbi mane singkan akinang sot ma ka lima ka lang ma bola so lam putha ala ka kenang sot lo karbi singkan ke mi ke talon nang je bang ke athe mai tum karbi tum ke plan ke phi pen tum nang cheng lo karbi piloi tum ke thang red lang labang so pen nang cheng si pini le tum mani lo posi adlo karbi long arong tin la pen jaga tin tabe itum labang so karbi singkan ke mi bang ke talon pot et lotang te tum bang ke ale ralon ando se do pon po la bang loi tum hoi pen a message ki pidun na bang tung bang ke